Alle dagen rydst, fytst, draafst, krûpst, reedrydst der wolris by del, it plaknammebuordsje fan dyn doarp of stêd. Dan is it dy opfallen dat de taal wêryn't wy de plaknammebuorden skriuwe per plak ferskillend is. En dat kloppet. Fan Flylân oant Littenseradiel en fan Weststellingwerf oant Harns, oeral is it belied oars, sa ha wy ûntdutsen. En dy ferskillen yn plaknammetaal, dy sizze mear oer ús as tinkst. Foar de die-hard Friezen moatte we nei Littenseradiel, Ferwerteradiel, Menameradiel, Dantumadiel, Achtkarspelen en Tytsjerksteradiel. Sy skriuwe alle plaknammen yn it Frysk. Dat wie even wennen, mar doe't alle tomtoms de Fryske namme oernaam hienen, koene ek Hollanders de doarpen wer weromfine. Oké, Ljouwerteradiel mei der ek wêze. Sy meitsje it grutste statement troch as iennichste gemeente de Fryske plaknamme boppe oan te skriuwen en de Nederlânske ûnder. Eigenwiis binne se ek op It Bilt, dêr't de Biltske namme ûnder de Nederlânske stiet. Echt Nederlânsk binne de eilannen en de Stellingwerven. Sy lizze bûten it Fryske taalgebiet en skriuwe har plakken yn it Nederlânsk. Sels Skiermûntseach, it eilân fan oer-Fryske bear Boeloe. En ja, Skylge is minder Frysk as dat we tinke. Foar de Twadde Wrâldoarloch hearde dat, krekt lykas Flylân, noch by Noard-Hollân. Mar yn de measte gemeentes wurdt nei echt Hollânsk gebrûk poldere. Dizze acht gemeentes sette de Nederlânske namme boppe en de Fryske ûnder. Sa, eltsenien tefreden. Utsein natuerlik dyjenen dy't eins leaver de Fryske namme boppe-oan hân hienen. En mochtest no tinke, wat kin my dat skele wat der op dy âldfrinzige buordsje stiet? No dan bist no ôf. Frysk of Nederlânsk is in prinsipekwestje dy't by in protte minsken gefoelich leit. Sa ek yn de fúzjegemeente De Fryske Marren. De trije gemeentes Lemsterlân, Skarsterlân en Gaasterlân-Sleat diene it allegear oars en moasten der no út sjen te kommen. Nei in soad diskusjes yn de gemeenterie en natuerlik frachten ynstjoerde stikken yn de krante, hawwe se besletten, Fryslân boppe, Hollân ûnder. De rie fûn dat dat it meast rjocht die oan de memmetaal. Net dat no de besteande buordsjes manmachtich út de grûn hammere wurde. Nee, pas as de âlde buordsjes net mear foldogge, dan komme de nije. Sa sunich binne we dan ek wol wer. Dus ûnthâld ast wer ris achterleas by sa'n buordsje delriist, der kin samar in hiele taalkultuer en plaknammepolityk achter ferskûle sitte.